Cuma künü epiñiz içün hayırlı olsun, saatlerde 12:30, efirde Zaman. Bugün Qırım işğaliniñ 841 künü ketmekte. Bu saatqa olğan haberlernen tanış etmege azırmız. Hayser Cemilev yanına 3 aydan berli ukrain konsullarını qoymaylar. Yazğan mektüplerine koloniya memuriyeti cevap bermey. Bu aqta Rostov-na-Donu şeerinde bulunğan Ukrainanıñ baş konsulı Vitaliy Moskalenko bildirdi. Şimdi Mustafa Cemilevniñ oğlu Astrahan koloniyasında tutula. Oña rus mahkemesi ta Qırım Ukraina nazaretinde olğanda muqaytsızlıqnen insan öldürgeni içün 3,5 yıl aps cezasını belgiledi. Bu yıl noyabr ayında Hayserni azat etmek kerekler. Aps tutuvı müddeti bite. Refat Alimov ve Arsen Ceparov içün apste tutuvnı devam ettire bileler. Uquq qorçalayıcı Zair Smedlâyev bildirgenine köre, işni bugün Aqmescitniñ işğalci Kiyev rayon mahkemesi baqacaq. Alimov ve Ceparov aprelniñ 18-nde evlerinde tintüv ötkerilgen soñ Yalta civarındaki Qızıltaşta yaqalanğan edi. Olarnı sanki Hizb ut-Tahrir birleşmesine alâqası olğanında şekleyler. Rusiyeniñ Şimaliy Kavkaz mahkemesinde Qırım musulmanlarına qarşı baqılğan işte teneffüs alındı. Nevbetteki toplaşuv iyün 27 künü ötkerilecek. Tünevin olğan oturışta qadılar eki şaatnı diñlegen, biri Ferat Seyfullayevniñ ömür arqadaşı, digeri Baydar Orlinoye köyüniñ imam muavini. Rusiyeniñ Rostov-na-Donu şeerinde dört qırımtatarı, Nuri Primov, Ferat Seyfullayev, Rustem Vaitov ve Ruslan Zeytullayev mahkemege celp etildi. Olarnı ta keçken sene yanvar ayında sanki Hizb ut-Tahrir birleşmesine alâqası olğanında şeklep yaqalağan ediler. Mahkeme olarnıñ qabaatını tasdıqlasa, 10 yıldan 20 yılğa qadar aps cezasını belgiley bile. Вот сегодня было допрошено два свидетеля. Ну, один из свидетелей была супруга, почему-то опять супруга Ферата. Ее сделали свидетелем обвинения. Она в судебном заседании отказалась от дачи каких-либо показаний, лишь пояснила в общем и охарактеризовала его как абсолютно, ну, положительного человека. Вот. А что касается второго свидетеля, это был зам имама села Орлиного. Ну, насколько выяснила защита, я думаю, это стало всем понятно, у этого человека имелись глубоко такие неприязненные отношения как с Зейтулаевым, так и с Сейфулаевым, поэтому защита к его показаниям относится абсолютно критически. Aqyar civarındaki elektrostansiya qurucıları açlıq ilân etti. Olarğa işandırılğan paralar berilmey. Rusiyeniñ çeşit regionlarından kelgen brigadalar işni taşlap, evlerine qaytmağa mecburlar. Bazıları ise paraları asıl da olmağanı sebebinden evlerine bile qaytıp olamaylar. İşçiler bildirgenine köre, qurucılıqta iştirak etken şirket olarğa millionlarnen para borclu. Gaznen çalışacaq TESni Rusiye akimiyeti kelecek sene işke tüşürmege planlaştıra. O 800 megawatt elektroenergiya işlep çıqarmaq kerektir. Позвали на стройку, ТЭС, приехали, обещали своевременно оплачивать за зарплату, проживание, питание за счет фирмы. Нанимателям было обещано 45-50 тысяч рублей в месяц. Задержка заработной платы. А то, что обещают, не выполняется. С 13 апреля по 1 мая он нам должен, нашей бригаде, 238 тысяч нам должен. Там дагестанская бригада была, им тоже должны. Квартиродателям ни копейки не дали еще. Рабочие ночью уехали. Зато, когда они поняли, что деньги не дают, а некоторые, одна бригада даже инструменты забрала, уехала. Это как будто проклятое место. Ребята местные из Крыма, они тоже не смогли взять зарплату и уехали, разъехались по домам. Несколько водителей было, я вот интересовался, бросали просто, ну, оплаты не было и уезжали. И вот такая вот здесь мясорубка, похоже, это как схема. В силу того, что я сегодня узнал, сегодня узнал, значит, то, что люди подходили, сколько там чего кому должны, миллионы. Я думаю, что у них либо большие проблемы, либо они просто потенциально не хотят платить. Ребята уехали, значит, с Чувашской республики, значит, с Чувашии, значит, 30 человек порядка, значит, да, им около миллиона зарплату должны, значит, тоже не отдали, люди без копейки уехали. Сейчас 11 человек сидят с Ульяновской области, уехать не могут, в общежитии сидят, значит, тоже уехать не могут, денег не платят. Я уже эту голодовку объявлял в прошлый раз, значит, уже вот так плюнул. Стоял, они подбежали, тут руководство, давай, давай, вроде как это. На следующий день мы встречались еще. И в итоге с Москвы кто-то позвонил. Полчаса мне начальник стройки, вот это Аква Воронежа. Зачем мне полчаса объяснять? Извините, почем помидоры там на базаре, да? Вот. Не надо мне это знать, значит. Есть работа проделанная, будьте любезны, рассчитайте или скажите, когда отдадите. Хорошо, сейчас денег нет. Я с Дагестана ребятами знакомы тоже работали, да? Они, вы знаете, в каком состоянии уехали? Говорят, не знаю, приехать здесь уже с дубинками, что ли, кого-то тут побить уже, что-то такое вот. И у меня у самого желание уже руки чешутся, вот честно скажу. И получается, ну это сядешь, ну а что это, ты ничего не докажешь. Aqyar sakinleri evleri ögünde olğan yeşil zona içün küreşeler. Anda qurucılıq şirketi çoq qatlı mesken ev qurmağa planlaştıra. Kerekli vesiqalarnı endi toplağan. İşçiler qurucılıq meydanını qoralamağa kelgende, yerli sakinler olarğa qarşılıq kösterdi. Я представитель застройщика. Ну, кто? Руководитель службы заказчика. Фондис Алексей Петрович. Кто застройщик? ООО ЖСК «Жилстрой». Жилищно-строительный кооператив «Жилстрой». На него оформлена земля, на него получено разрешение на стройку. Должно быть общее собрание, инициативная группа представляет наше решение. Решение общего собрания было принято категорически против застройки по той причине, что вы делаете нам яму, мы в этой яме начинаем жить. Вот, вы построите здесь дом, Двора у нас нет, это двор. а у нас вот этот маленький, а вы построите большой еще наверху. Просто хочу сказать, что 13 вот подъездов. этот дом все время собираются у нас детки бегать, потому что там они, им неудобно. Наш дом, 29-й дом, и все стараются здесь быть, в центре, понимаете? И у нас детской площадки нету. И У нас двора была нету. спортивная площадка. И двора нету. Спортивная площадка была. Застроили 2 дома больших. Хорошо это или плохо? Плохо, правильно? Спортивную площадку у нас Так вы хотите, чтобы убрали. и здесь застроили? Так почему здесь вот эту парковую зону нашу, которую мы хотим для детей сделать и для нас, чтобы можно было выйти подышать воздухом? Почему хотят у нас ее забрать? Geniçesk şeeri ilk kere eki qatlı Intercity trenini qarşıladı. O yaz mevsiminde Harkov Geniçesk arasında qatnaycaqtır. Rayon memuriyetiniñ yolbaşçısı Aleksandr Vorobyov bildirgenine köre, şimdilik 6 vagon seferge çıqtı. Harkovten Geniçeskke yolcular 6 saatta kele bile. Bilet fiyatı 220 grivnadan 320 grivnağa qadardır. Европа начинается в Геническом районе. До нас прибув двоповерховий потяг. Це Інтерсіті. На все літо ми зробимо, щоб він курсував. Тому ви слідкуйте за розкладом руху. Може бути зміни. 320 перший клас, другий клас 215 гривень. З 3 потягів, які йшли до Генічеського району, зараз йдуть 26. І коли тут почнеться розвиток таких районів, як Генічеський район, Маріуполь, тоді ми повернемо без жодного пострілу усі території, які на сьогоднішню минуту втрачені. Qırım mezunlarına qıtaiy Ukrainada tasil almaq yollarını ögretken video talimat, yani instruktsiya peyda oldı. O adım-adım añlata bu talimatnı Ukraina Tasil ve İlim Nazirligi Открытая политика fondu ile beraberlikte işlep çıqardı. Ukraina aliy oquv yurtlarına Qırım mezunları em VNO tış mustaqil qıymet kesüvini tapşırıp, em de onsız kire bileler. Levhada tolu malümat almaq içün sayt adresleri ve telefonları da qayd etilgen. Декларацію та свідоцтво про народження, незалежно від віку. Складіть ДПА з української мови та історії України. Отримайте довідку уповноваженої школи. Довідка дійсна 3 місяці. Її необхідно замінити на атестат свідоцтво. Подайте документи для вступу до 24 липня та складіть один вступний іспит. Прийом документів для професійно-технічних навчальних закладів до 31 серпня. На YouTube-каналі фонду «Відкрита політика» проводиться курс з української мови і літератури та історії України. Qırımtatar cıyma futbol taqımı birinci kere Europeada 2016 yarışında iştirak etecek. Adalet futbolcıları İtaliyanıñ Cenübiy Tirol şeerine yol aldılar. Anda tamır ve kiçik halqlar arasında ötkerilecek Avropa çempionatında iştirak etecekler. Sportçılar Ukrainanıñ ve ayrıca Qırımnıñ çeşit köşelerinden toplaştı. Yarış iyünniñ on sekizinden yigirmi altısına qadar devam etecek. Birincilik içün 24 taqım küreşecek. Yarışta ilk sefer qırımtatar bayrağı da yelpireycek. Allah izin berse, anda balaban bir ğalibinen qaytacaqsıñız İnşallah. ve qırımtatar bayrağı o İtaliya saasında, o Spartakiadada dalğalanacaq. В Италии, в районе Маребе, будет проходить чемпионат Европы между автохтонными народами и малыми народами, где впервые в истории такого турнира будут представлены крымские татары. Мероприятие такой турнир, который уже проходит каждые 4 года один раз. И в прошлые года, когда проходили эти э, турниры, крымские татары не были представлены. Но представители ФУЕН, э, общаясь с нами, мы сказали, почему же мы не представлены так как мы являемся и автохтонным народом, и сегодня во многих э, уголках света являемся малым народом, то есть находясь в той или иной стране. Поэтому мы предложили, что мы бы хотели участие. Они с большой радостью приняли это, сделали нам приглашение и, соответственно, помогли для того, чтобы участвовала команда крымских татар. Многие с Крыма, с Львова, с Киева и с Харькова есть люди. То есть у нас надежды, э, поедем и сразу начнем там, буквально с вечера, даже как вот только попадем, сразу начнем тренировку, активно начнем. Это большой футбол, 11 на 11, со всеми правилами абсолютно теми же, что сейчас на Евро-2016. Bu saatqa olğan soñki haberimiz sizlerge eyi künler tileyim. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız, daima biz ile oluñız. Körüşmek üzre.